ngei. Topan thupha hong pia in. Tusun 11 pana kipan khawl lo ci leng lah khawl lo hi kei sam veng mate, a kilakah khawl zel in. Ahi zongin ah Topan thupha hong pia, tuna dong biakpiaknate lui thei dingin Topan ah hun hoih hun pha hong pia a, a Topa phatna i neihna khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Dena siapan ah hong zaksaksa hih ei pau tawh gen leng paikhiatna a nihna pen maw, Lai Siangtho sungah pen a khatna hi dia ve, hih pen paikhiatna nihna hi in ah, Zomite paikhiatna nihna hi in ah, laibu pen tam om lo in ah, en a deihte in ah Mangpi kiangah na la leu cin. Bu khat 20 mate, bu khat 20 ding. Hih pen dena siapate hong pulak mah bangin ah India gamah a diakdiak in ah ei thu-um mite, Pasian nasemte retreat dan in ah amau nei zel in ah, tua lai-ah amau fundraising ci ni maw, a huhna uh ahih ciangin ah, in lai a sim nai lo den dong sim sawm ni in ah, ei mite bel lai sim uk khol lo. In thugen ngai hiam ci leh lah thugen zong ngai pong in, a yang a i ciapteh nop a tuam khat hi in ah, a yang in ah hih pen thupi mahmah hi. Tusun a hong pulak mah bangin ah Zomite tangthu a kigelh ahih manin ah, hih pen hih a tuni a hong pai thei teng ahi zongin, hong pai thei nai lo online pan a ente ahi zongin, in hih pen i neih ciat ding a thupi mahmah hi. I tangthu bu ding hi cih pen phawk ni in ah, in a gelh lian bel siapa mah hi pah ahih ciangin ah mah tawh, in hanciam a leisak ding cih pen hih lai panin ah hong pulak ing. In i pawlpi lai a pipa tungah ki-ap in ah tua pen na na lei ziahziah un cih hong kipulak nuam hang ei. In tua ciangin ah hiah maithak pawlkhat vel maw, gopite phuai teng hong ding di ve ua le. Amau hong tung phei thei in ah lungdam hang ei lah. In tuni kei sap tuam teng nong pawlkhat om mai ven. Hong pai ning lah ci lo, hong pai kei ning lah ci lo in. En, hihte pawl pen Pasian in ah tuni a i bulphuh ding bangin ah mah tawh, na inn ah hong tam ning hi mawk ahih ciangin ah maw. Tua bel tam ding i deih leh bel, den ciang siapan hong gen in cin, Zekhe dan lungsim neih ding dan hi tuak ahi ve. In Jericho khua bel Topa Jesu in cikmah hun a tam ngei khol lo ci in ah paisan zel in ah, a yang a Zekhe a muh ciangin ah a tam hi in ah, in Topa pen i inn ah hong tam theih nading pen hun hoih khat bek om ahi ve. Jesu pen, Jesu a pai laitak a i tuak kei a le pen bel Jesu pen i inn ah hong tam lo ding ahih lam mah tawh. In tuni a hong pai teng pen nakpi takin ah thupha sang hi uh teh cih pen a kipulak nuam hi hang ei. A diakdiak hiah gamlapi pan a hong pai Manlunte nupa maw, tualpite, Portland pan a hong pai hi in ah, a gamla penpen suak dih ve lawlaw se mah tawh. In amau nupa Topan ah thupha hong piaksak hen la, tua lo kim le pam ah hong paite zongin, hong pai sawm laite, online pan a en khempeuh zong Topa in ah a thakin ah thupha hong piaksak hen la. In tutung a cialpi i neihna, Bible seminar i neihna, thusinna i neihna khempeuh tun ni khat a zo khin suak i hih manin ah, in zing ciangin ah 11 pan mah in ah hih lai mun mah ah kinei lai ding a. In tuni a dotnop a neiten zong zing ciangin ah a tawpna lamah, nitak lamah maw, tua pen dot theihna hun nai khat sung bang hun zang ding hang a. Tuni a i siate hong hilhna a masa thungetna tawh kisai ahi zongin, a nihna ah Christian innkuan, ahih kei leh Christian nupate kikal thu tawh ahi zongin ah dotnopte na neih uh leh zing ciangin ah dot theih dingin ah tua hun khat hong ni cih hong pulak nuam lai hang ei. Tua ciangin ah zing ciang sun 11 panin ah kipan ding a, in tua pen a lap theih dingin ah a vekin ah hanciam ni cih zong a kipulak phapha hi lai hang ei. In tuni a hong pai a neu lianin ah Topan thupha hong piaksak hen la. In zing ciang bel sang khak ngel ta ngel ci leng mah tawh, in sang naupangte zong a hih theih zahzah pai dingin ah, in hih bang hun hoih hun pha pen in ngah kik ding cih pen kuamah kuamah a kigen ngam lo thu hi. Tua manin ah Pasian in ah hun hoih pen hong piak hi ci a hanciam a, a kihelte Topa thupha sang takpi ding hi cih pen hih lai panin ah a kipulak phapha hi hang in ah, hong pai lai un cih hong pai nai lote zong hih lai panin ah a zawn sawnsawn hi hang ei. In nakpi takin lungdam hi cih thu. In siapa le sianu hong ding ve ua le meisetna a pahtawina ci ni, i theihsa i te maw taw. Sia Jem Papu le Sia Nu maw. Sia pan bel Dimnu ci se en maw taw. Sia Nu Dimnu mah ci pa, Dimnu mah ci pa ni na. In ta ciangin ah, ya, Tusi Mang maw taw, ya, a tapa neu pen hong ding lai hen la. A pate tawh. In nungkal mahmah a, MA Theology maw te. In, oh, leadership tawh maw. In, Lai Siangtho sang a zo khin lian hi na. In, kuate ci dan le, brand new mahmah hi. Package a om lai hi. Themci khat zong a kisukha nai lo hi. Ina, zingciang zong sun a hun ngah leh themkhat aman zong maw taw teci panna ahi zongin khangnote hanthot nopna om leh tua zong hun khat gel ni ci. Daniel bel tuni om thei kei na. In den ciang sia pan hong meiset nop leh den ciang hong pai thakte a dingin maw taw innkuan. Daniel bel a mumu om ding maw te. Hei kiangah hong kikhawm zel hi takah tun kha guk nai khawng hi ta. In Topan a thupha hong pia in. In a diakdiakin ah tua hun i gel pen Topan thupha hong piaksak takpi a, a khua hunte zong tu zingsang bang zong meikai kei in ah khua vot mawk in ah bang a ci tam maw ci ci leh. In tun bel ni suak lua kisa maw taw naupangte bang pualam nuamsa lua in ah. In khua hunte zong Topan thupha hong pia a, na khempeuh Topa hoihna i muh manin ah Topa min i phat hi, Topa min thang ta hen. In thu tampi i gen nawn kei ding a, a kilakah siapan a kisap a sak leh la sak ding a ut hun hun in ah, mipi la sak ding aman hong sam hen la. In tua kipanin ah siapa ahi zong sianu ahi zongin ah amau deih hun hun a maw taw na khat theih ding ah, a hun a pia pah hi ni na. I vekin ah khutbetna tawh muak ziahziah dih ni leh. Tuni tak hih bangin ah hun manpha khat i ngah kik manin ah lungdam mahmah in ah, Lai Siangtho Marka lian 4na a neu 1 panin ah 9 zo sim ni. Topa Jesu thugentehna. Marka lian 4 a neu 1 panin ah 9 zo. Pasian thu na ngaikhawm ni le. Jesu in Galilee tui gei-ah thuhilh ding kipan kik leuleu hi. Ama kimah kikhawm mite tam lua ahih manin gunkuang sungah pai-in a tu hi. A gunkuang pen tui tungah om a, mihonpite ahih leh tui gei leilakah a om uh hi. Amah in thugentehna tawh thu tampi hilh a, a thuhilhna ah, ngai un, khaici vawhpa khaici vawh dingin a kuankhia hi. Khaici a vawh ciangin pawlkhatte lamdungah tu a, vasate hong lengin tawmin a ne uh hi. Pawlkhatte lei hoih a sah lohna mun suang a kitawphah tungah tua a, leisah lo ahih manin thakhatin po pah hi. Tua ankung note in zung thuk kha zo lo ahih manin nisa in a kat ciangin a keutum pah hi. Pawlkhatte lingbul sum omna lakah tua a, lingte hong selin depgawp ahih manin bangmah gah zo lo uh hi. A dangte ahih leh lei hoihna munah tu ahih manin hong po-in khang a, a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin an hong piang hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in, zak nading bil a neite in za ta un, ci-in a thugen a khum hi. A thu siangtho Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah, zinglam in ah thungetna tawh kisai gen in ah, tua ciangin ah, tua i tunna ciangah ci ni in ah, tua nupa kal buaina khawng gen in, hih bangin ah hun i zat khop theih manin ah lungdam in, Nu Khante nu ta teng zong mu hi hang in ah lungdam ei. Amau Pasian huhna tawh thungen ding, a kisapna munmunah Topan zin zo ding le thu hong ngetsak dingin ah hong zatsak a, angtan huai sa, lungdam huai mahmah in ah, thungen mite a manphatna uh kitel khol loin mi muhna kimu mengmeng lo ahih manin ah, ko a thugen pawl pen mi mai-ah dingding in ah, a awngawng teng khawng a thupi pen kisa baih mahmah in ah, hong thungetsakte hanga a awng bek kihi in ah, hong thungetsakte hang bek mah a kizin zo hi in ah, tuni-in ah hih bang i zat khop manin ah lungdam. Topa Jesu thugentehna kei a dingin tukum ka ngaihsutna tampi ka na zatna hi in ah, thugentehna tampi mah ken zong thugen nadingin ah tun hanciam in ah, hih thei bang hi leh kum bei ma bek in ah, Topa Jesu thugentehna 38 khawng, 40 khawng om dinga kituat ahih manin, tuate lakah keimah mah in zong a vekin ah sim thei leng, ahih kei leh thugen dingin bawl thei leng cih ka lunggulh hi in ah, Topa in ah tuni hih bang hun hoih hun manpha hong zangsak kik ahih man ka lungdam in ah, hiah lungsim lei ci ni in ah, lei nam li maw, tua pen tuni in ah i gen sawm hi in ah, Topa Jesu in mihing nam li a seh ahi ve. Tuate laka khat peuhmah om ding hi hang in ah, tuate laka kua, koi pen a tu hiam cih i et ding kisam mahmah in cin, a masa in ah i ngaihsutna om le cih i deih pen khaici vawhpa maw, the sower. Khaici vawhpa pen kua hiam i cih leh, Pasian hi in ah, khaici vawhpa om in ah, ahih kei leh Pasian thugente zong hi thei in ah, a neu thumna khaici vawhpa, khaici vawh dingin kuan a, hiah South Dakota ah, Sioux Falls ah, 99 kum in ah, kei Mikang pawlpi thugenna nei dingin ah South Dakota te kiangah va pai e. Ahih leh pawlpi upa lian mahmah, amah zong farmer ka hi, lokho mi ka hi ci e. Lokho mi na hih leh, ko gamah na pa nasep bang a cih ciang lokho kicih pen kimaizum mahmah in ah, a hiang no kiangah lokhote pen hau mahmah mawk na hi uh ciang na lo mu nuam ing ka cih leh, zing ciang nai 7 in ah na man o, na hotel ah hong la ning ei ci, hong la, va pai. A lo pen acre 22000 a lian ahi ve. In ah, tua set lo kaihna a lianpite guk zang a kai in ah, bangci a khaici vawh na hia ka cih leh, khaici pen a lo pen tua cia kalkham in ah, a lei nen ta cih cianga vanleng neu tawh a khaici pawi ei ve. A laisa hi ei pawl. Tua a khaici, tua a lo kalhna pen, a lo kaihna pen a ha ci ni in ah, tua ka sim cianga 32 pha ei ve a ha. Khatvei pai a 32. Ei a pen khatvei pai a khat bek. Hi mawk in ah bawng nih in kai lai maw. Tua pen amau tua lo a kaihna pen a sungah AC hi in, A ut, a manlah ciang banga necktie khawng sut se lo a, AC ahih ciang vui khu le zong a pualam a khu hi bek a, amah sungah tua tawh kai thei e. Bawng 300 val khawng nei inah, tuate lakah bawng a sawmna pen Pasian a dinga pia zel ahih cianga, tua a sawmna zel pen bilbah bulhsak e a bawngte. Tua pen amah Tuiphumte ahih man, hih bawngte pen Baptist bawng hi ci e man. Tuiphumte bawng hi. Tua banginah lo kho i cihte zong tua Palestine gamah zong tua mah bang hin kai masa in, tua cianga a lei hoih ta cih ciang buhci theh ding pen a buhci tawh pai inah theh hi. Tua khatna maw. A nihna a buhci tawh kisai inah the seeds. A buhci pen hoih lo cih om lo ahi ve. A lei tawh kisai hi beka a buhci pen hoih kim hi. Tua thupi mahmah. Pasian kammal pen maw, nang tawh kisai hi bek ahi ve. Nang na na min nak leh, nang na na Pasian a dinga lei nem na hih nak leh, Pasian thugen minthang in a gen sese kul lo a, nang a ding khop kikhop sima om thei hi ve aw. Ei pen inah thugen minthang khawng in hong gen cianga hong bun zaw deuh dinga kithawi hi ve. Tua zong i lametna hi. Ahi hangin ei lei nem na hi peuhmah leng bel maw, a khaici a Pasian kammal hong sim bek nangawn zong thupha ngah nadinga kilawm ahi ve. Tua hanginah na na ciamteh ding uh a i deih den ciang i uang gen nop kha khai zonginah a khaici pen kibang hi. Leitaka kia zong, suang tamna muna kia zong, ling tamna muna kia zong, lei hoih a kia zong a khaici pen kibang khin hi. Tua hileh nang tawh kisai mahmah ahi ve. Pasian kammal i san dan, ei lama pana i kigin nak leh, ei lam pana i ready nak leh ci ding hia, i kithawi a dangtakna, gilkialna i na neih nak leh tua khaici pen kibang hi cih. Tua a thumna a lei pen maw, the soils, lei nam li om ci-inah tua pen a lei nam li i gen nop pen hi a. Tua cianginah the sheaves cih ciangin buhlomte. Buhlomte pen a zah 30, a zah 60, a zah 100 ci-inah i zawhna, i nuntakna zong 30 pawl, ahih kei leh 60 pawl, 100 pawl zong om thei hi ta cih i phawk dinginah i deih hi. Tua pen tua thum a pi daninah i gen nop hi inah, hih lai-ah khaici vawhpa tawh kisai na na gen masa leng, khaici vawhpa inah Pasian thu a pulakpa hi. Ute naute, hih laitaka i gen laitakin Pasian in a mi nang a dingin zong zat nei thei a, thugen siampa zong hi thei, a gen siam lo zong hi thei. Ahi hangin eimah a i nuntakna Pasian in zat nei. Topa in a tua banga a zat mite pen nang a dingin khalama zong na kizoppih ding hi pah a, khaici vawhte in a khaici vawh ding a tavuan uh hi a, a posak ding pen Pasian nasepna hi inah, khaici vawhpa tuni inah Pasian thugente maw, Pasian nasemte maw, ahih kei leh upate maw, ahih kei leh no hong holimpihte maw, ahih kei leh thu hong ngetsakte maw, ahih kei leh biakpiakna, lasakna tawh hong makaih a, tua banga hong pite maw, khaici vawhte na hi gige uh hi. Topa Jesu in ngai un cih kammal hih lai-ah a zat pen Marka sungah 10 vei zang hi. Bang dingah ngai un ci citciat hiam cih leh mihing in a ngaih ding, i bil i dawh ding kisam mahmah hi. Topa Jesu nangawnin thu genin na ngai un ci tangtang mawk ahih leh maw, deihsak mahmah hi ve man. Topa Jesu thugen dan pen ei gen tawh kibang lo in a, ama thugen khenkhat pen man mahmah hi cih aman gen nuam ahih man. Tun Mikang pau ah King James Version pen ah, "Verily, verily, I say unto you." Johan sungah bang, a man takpi kong gen in a, ei pau ah kici in, a taktak a, a man takpi, A man takpi kong gen hi nah cih ding dan hi. Tang leh taktak ding hi leng. A hiang Topa in ah a gen nop pen tukhumna kongkhak ka hi hi cih bang a gen ding ciang, ahih kei leh kei tuucing hoih ka hi cih a gen ding ciang, aman ah a man takpi, a man takpi kong gen in ah keimah pen tukhumna kongkhak ka hi hi. A Greek pau ah en ding hi leng Topa in ah amen, amen ci masa hi. Ka laisai. En thu i nget ciangah amen tawh zo hi ve. Jesu in a thugen pen man lua, hi lua ei, hi lua ei cih tawh pan ahi ve man. Tuni in ah hih lai-ah ngai un a cih pen tua zah mah a aman i bildawh ding deih e. Leitungah i bildawh pen America diakdiak bangah mi minthangte bil kidawh hi. Lasiamte a kidawh hi. A diakdiakin America ah na khat peuhpeuh zuak ding hi leng lasiamte khawng tawnin ah zuaksak leng a kikhawng mahmah ding hi zen e. I pheituam a vang singsengte pawl khawng hoih in hoih kei leng, a keksa mah lei tangtang lai. Bang hang hiam cih leh thupi sakten teng mawk ahih tak ciang. Australia Zomi tangval nih in ah, khat bel tun papi khin in, tangval nih in ah, ko siapa, sianu, breakfast zing ciang hong taih nung ci, pai. Breakfast ne khawm. Tua nekna ka kihoho uh leh tangval pa in ah bang gen hiam cih leh, siapa kei maw, tua pheituam zin a vangte sum thalawh in tua lei zo, lungdam lua, pawi hoih deuh khawnga ten ding ci-a, bizu sunga koih. Ka theih loh kala ka nun ka van na en en in ah tua a kekpi mu in ah aman kei ten ma aman hong paihsak ci e. Hih bang lawmlawm ka tapa in teng leh minsiat huai lua in teh a vang vive hi mawk ci-in. En limsit maw, i koih khinkhian pen ka nu in ah na na pai khin ci e. Tuni in ah Topa Jesu in hih lai-ah ngai un a cih pen kong gen ding thupi mahmah ahih manin ah na bil hong dawh un ci hi ve man. Bang hang hiam cih leh siavuanten mi a at ding laitak tawh kibang hi. Nau nei dingten nau na neih ding laitak tawh kibang hi. Mihing sih le hin kikala a din laitak tawh kibang hi. Vanleng a lengkhia ding, a diakdiakin rocket a leng dingte in ah 9, 8, 7 ci hong sim a, 0, blast off a cih laitak tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh tua laitaka a thaneih zah a a kipuaktoh zawh kei leh a kia ding hi lian hi. Topa in ah hih kong gen sawm pen thupi mahmah ahih manin ah na bil uh hong dawh un a ci hi. Bang thu hi takpi hiam cih leh hih lai-ah a khaici tawh kisai tawmkhat gen nuam hang in ah, i leitung nuntakna a khaici tawh kisai in ah gen ding hi leng Pasian kammal hi a, Pasian kammal pen khaici pen a tuntunna po sawm pai ve. Lei nom peuh le a po sawm hi mawk. Amah sungah po theih nang nei hi ve. Po theih nang nei. A khaici sungah. Um sung khawng, a keu sung khawng a i kep manin ah a ci ding kikhol thei bek a, tua lo tawmkhat nel leh amah a po sawm hi pah. Amah ah Mangkam kawm leng germination. Amah ah a no, a zung hong khak sawm pah hi. Pasian kammal pen nang tungah hong tuk ciangin aman zung khak sawm pahpah ei ve. Zung khak sawm pahpah. Ahi hang nang pen lei hoih na hih leh hong tu dingin ah, zung hong nei dingin hong po ding a. Ahi hang nang pen lei hoih na na hih kei leh talkhia lel ding hi. Ka thugenna nih vei khawng a gentehna ka na gen tak. Ko lamah kei nidang evangelist ah tawlkhatpi vak e. Pastorte khat Pastor Lal James kici inah, aman ah, Sia Pau Pu, kei tua lai evangelist hi inah, nang tawh khua khat ah ko, kei bial, kei khawk, tua lai-ah thugen dingin ah pai ni ci, pai. Thu deih khop a gen. Kei tua lai ka thugen cianga, thunget ciang bangah a hakte kawk thei e. Khauh pai mahmah e maw. Siate khawng dingsak e. Na piangthak hiam ci-a, a sit pawl hi e. Ahih leh tua khuate pen banga meikuang thu, hell khuk thu gen, kuamah ding se lo. Hong en gegau. Tua a ni nih ni-a Pastor Lal James pen hong dingto inah, Sia Pau, na tu phot aw, ken hong gen ni ngei ci gen. No khuate, ci ve, khuate pen a khua zong gen dah leng maw. Balteh tunga tuisun na bang zolzol uh, ci ve man. Tal zalzal ahih ciang maw. Balteh tunga tuisun na bang zolzol uh, ci. Bang hang hiam cih leh lut lo cihna hi ve maw. Pasian kammal pen amah a tukna po sawm pahpah hi ve. Vaimim hi ta ve, buh hi ta ve, mim hi ta ve, amah leinel peuh le po sawm hi mai, a sungah po theihna nei. Tua hanga i Lai Siangtho ah a kipat cilin thu om hi. Logos om hi. Thu om hi. Tua thu tawh bang om hia? Na khempeuh kipiangsak hi. Tuni-in ah tua thu pen amah a nungta hi a, a nungta hi a, tua in ah nang nuntakna a kikhelsak dingin vangliatna nei hi ve. Tua hanga tuni taka hong kikhawmte, ahih kei leh online khawnga a na ente a dingin zong, Pasian kammal pen kei sungah hong teng in ci-a ka kihon nak leh amah in a sep ding hong sem ding hi ve. Tua khaici pen in ah zungkha nuam pai. Zungkha i cih ciangin amah in ah ki-innteeksak nuam cihna hi. Amah in tua pen ten nadingin, gah nadingin bawl nuam cihna hi. Tua hangin ah hih lai-ah po sawm pah hi. Tua mah bangin khaici pen a hoih, tua ciang a hoih lohna cih khawng om lo hi. A khaici teng khempeuh kibang. Tuni-in ah lai-a na sim ahi zong, a kammal a na za ahi zongin ah, khaici pen Pasian kammal hoih a, tua bek hi loin hih khaici pen a khang thei. Tang khat pana a zah 30 tan, tang khat pana a zah 60 tan, tang khat pana a zah 100 tan a, a khang thei kammal hi. Ute naute, mi pawlkhat in ah na na met bawl pah in ah, ahih kei leh amau kihon manin ah a nuntakna uh na na kilumlet in. Pasian thugen lakah tua Charles Finney kici bang, amah Pasian thugen lakah minthang mahmah ngei hi a, pau ngaihna zang se lo in ah mi 5000, 10000 nangawn in ah a aw za thei. Tua zah a a aw lian. Charles Finney pen a pianthak ni in ah hih ci a ci hi ve man. Ka pianthak ni in gamlaka thu ka ngetna ah ka piangthak in ah, ka pianthak bek hi lo in ah, a pianthak ni mah a Kha Siangtho in ah amah baptisma pia hi ve. Kha a kidim, kidim lua ahih tak ciangin aman bang gen hiam cih leh, Topa in ah sun cihtakin hong sung hi ci hi ve ama sungah. Hong sung ahih ciangin Topa lungdam lua, lungdam lua ka ci in ah, ka dim lua hi ci hi ve man. Ei i pianthak a kha tuiphumna tang tawm mahmah ding hi ve. A them khat khawng ngah in ah, tua tawh zong a lamlam a diangdiang nuam zah dong kihi ahi ve lungdam dan. Ahi hang amah pen dim lua ahih tak ciangin kong din toh leh ka kim ka kianga singte laka vasa hamte in ah Charles Finney, Charles Finney ci-in ham hi leh kilawm ci ve. Pasian bawlsate khawng in zong hong lungdampih hi ci e maw. Ute naute, a pianthak ni nangawn a, a zah 100 zah dong aman a tanga kituat ahi ve mah. Ka laisa hi. Tua hileh nang na pianthak zawh kum 5 hi thei, kum 10 hi thei, kum 20 khawng zong hi thei. 30 zong tung lo pawlkhat om ding hi ve. A zah 30 a cih tong tung lo. Pawlkhat a khaici khawng tang kep lai om mai thei. Posak vet lo. Zolsak hilhial lel maw? Tuni-in ah nang kingaihsun leu cin, Pasian in a kammal tawh piang hen a cih leitang piang a, piang hen a cih ni le khate piang a, nang zong na nuntakna Pasian in kong luah ding na hi hi. Roma lian 8-na, sawltak Paul in a Greek kammal ah Pasian kha in ah inn luah a hong luah ding na hi hi cih kammal zang ahi ve. Inn luah a luah ding. Ei pawl in inn luah thei mahmah hi veng maw? Kiman zaw, kiman lo zaw cih zong a zongzong pawl ih tak ciang, Kha Siangtho in a nang pen inn luah bangah hong luah ding a zong hi in ah, Pasian kammal tua bangah hong tuk tak ciangin ei a kihong hi mawk leng, lei hoih na hi mawk leng bel, a zah 30 tung thei lua, a zah 60 tan tung thei lua, a zah 100 tan tung thei lua, tua bangin a khang thei hi. Tuni-in ah hih lai hih ka gen laitakin thugen mite in ah a kizahtak mahmah pen D.S. Spurgeon hi. England ah thugen mite i kumpipa, the Prince of Preachers kici. Thugen mite i kumpipa tapa i ci ding hiam? Khatvei ama thugenna a biakinn ah England kumpinu va tu a, a thugen pat nadingah aman hong paito in a pulpit ah ding a, Spurgeon pen amah hih lai-a ka pulpit ah ka din tak ciangin van le lei Pasian min tawh a ding hing cih amah kithei hi ve. Van le lei Pasian tanga ding hing. Aman ah a mai-ate mai en lo ei ve. Kua zong kikhawm ka lai, ka thugen ding ka khek kul in teh cihte pawl zang lo ve. Tua hanga aman England kumpinu a tut litlet mu in ah, i kumpinu tuni hong kikhawm, lungdam mahmah ci, min khut beng ngeingai. Aman ah a pianthak kei leh amah zong hell sung tung ding hi, cih tawh zom ahi ve man. I kumpinu hong kikhawm, lungdam mahmah. A pianthak kei leh hell sung tung ding hi. Hih Spurgeon mawk pen a pianthakna tangthu i sim cianga, amah kikhawm dinga, Nipi ni-a kikhawm dinga pai ei ve. Vukguah pen nak zuk lua ahih tak cianga, amau biakinn tung zo lo, tung man lo. Methodist biakinn khatah va tai in, hih lai-ah kikhawm mai ning ci. Tua a va lut leh tuate zong mi giat bekbek na kikhawm. A thugen ding pa zong om lo sawnsawn lai. A upa pa un ah pulpit ah kahto in, i thugen ding pa zong hong kikhawm kei in ah, tuni Lai Siangtho khat ken hong sim ning in, tawm khat beek gen leng maw, ci kawm a, aman ah a Lai Siangtho sim pen, en in, na nungta ding hi ci, Isaiah sung sim e. En in, nuntakpih ding hi teh, sim in ah. A gen ding tam thei lo lo ahih tak cianga, a nung lama Spurgeon tangvalno kawtpik peka tu pen, tangvalno nang zong na et loh man hi kha thei hi, ci mawk e. Ka laisai. Tua tawh piangthak lian hi. Jesu ka et loh man a buai ka hi cih kitel e amah. Aw, a pianthak nanga aman hi ci a ci ve. Ka mawhna kiphawk, maisakna lunggulh lua ka om laitaka, bangphu banga ka phutphut laitak hi ci ve. Pasian pen koi lama Topa om na hiam, ci-a ka phutphut laitak, tangvalno nang na et loh man hi kha thei hi, hong cih leh ka van teng tolhsuk hi ci e maw. En in, hing ding hi teh, nungta ding hi teh. Ute naute, leitung bupte thugen siam minthangpa nangawn, a kiging het lo upapa thugen pana khang lo a piangthak ahih leh maw, A khaici ah kinga lo ei ve. A lei ah kinga ei ve. Nang ah kinga ei ve. Tutunga i cialpi zong na lawhcinsak nop leh nang ah kinga ei ve. Nang tawh kisai mahmah. Nang na na kithawi kei leh nang le nang a sunga na kipuah nang tawmkhat bel gen nuam hang inah, a hiang nang tawh kisai mahmah ding ahih manin tuni tak hun inah a metsak dingte pen a zah 30, a zah 60, a zah 100 a ka laisai. Mi pawlkhat pen maw, tawmcik khat huh leng, tawmcik khat kammal, kammal nih na na nuntakpih in saupi na tu ngei ve ua. A hiang mi pawlkhat leuleu pen tawlkhat lawp bawlin tua ci na tu hithiatin a kum kik na ngak ei ve ua. Thugen khat mah hong pai a hong sawn kik kei leh cih banga a na ngak om ahi ve. Tuninah a khaici tawh kisai a lei, tuninah i gen nop a thupi penpenah a lei hi a. A lei tawh kisai inah khatna ah leitak maw? I gen nop pen leitak hi. Hard soil. Leitak hi. Bang hanga leitak hiam cihleh mihing khawng, ganhing khawngin a tottot manin tua a leitak hi. Ganhing khawng, mihing khawng inah amau khe tawh a siksik maninah a lei na tak gawp hi. Bang hanga Topa Jesu in leitak zang hiam cihleh lampi gei-a Judate, Israelte a lampi pen neu mahmah in a mihing pai zeuzeu a, a gei-ah ganpaina om hi. Topa in tua ganpaina gen ahi ve. Ganhing in a siksik, a tak, a tak gawp tua mun gen ahi ve. Tua laka khaici kia a hiang po lo, a leitak lua hi ven. Ute naute, tunin tua pen khatna i gen nop pah. I nuntakna pen mawhna khawngin sik cihtak mah hong sik hi ve aw. Hazatna khawng, thupi kisakna khawng, tua ciang Pasian hehpihna tawh i cidam khawng zong, ahih kei leh i kamphat nangawn zong kisak theihpih maw? Tua bangin kiom thei. I nuntakna dawimangpa inah ong tot, ong sik, ong sikcip ahih maninah Pasian khaici i tunga ong tuk hangin bangmah ci vet lo hi. Nidang evangelist a ka vak lai inah i kawm, tua sanggam kawm kici minamte kiangah thugen dinga hong sam va pai. Nupi khat inah ka tapa pen a cih nading mahmah om kei. Kei meigong tapa khat bek nei, ka lungkham mahmah. Thu a ngetsak ta peuh in ci. Tua thungen dinga pai. A tapa pen ama lupna khan pan hong paikhia inah, tangval no khenkhat kei ka hi kicite hi le kilawm maw? Kei ka hi, nang kua na hia? Ko inn ah hong pai a thu hong hilh sawm kua na hia? Hong ci bang kek a. US khawng a zong mi khenkhat a hehsa khawng bang den om ahi ve. Tun zong Zomi hi napi khang khat zong pai nai lo a kimikangsak mahmah. A kimikangsak mahmah bek hi lo inah peuh ei tung khawng heh hi mawk le kilawm. Na thugen ding uh gen mengmeng ve uh a, hong buaisak uh teh hong ci hi le kilawm. Khawng om viuveu thei e. Tua tangvalpa zong tua bang pian khat e. Ahih leh ama kiangah, lawm aw, na nu in thu hong ngetsak in ci mawk venah, ka thunget ma inah na nuntakna tawmkhat nong gen thei diam ka cih leh, amah zong a tutphah bangah hih cia tangtut lo inah lumsuk dektak. Tua bangah, ken maw, ka nu in kei a ding thu ngenin kapin ka nuihza hi ve, ci e. Oh, na nu khitui pen na nuihza maw ka cih leh, he, ci. Ei, khauh pai mahmah ve hang e leh. Tua hi leh ken kong gen ding dang thei keng inah, lai at loh khat va la inla, na laikung va la in ci. Mah zong thumang mahmah sam va pai pah. lai-at loh khat la, a laikung dong tawi. Na min bang, a min gelh ken. Na kum bangzah, a kum gelh. Kei, tua lai pen evangelist ka hih cianga, evangelist James Pau Pu in ah, tuni-in hih pa ka hopih in, ka nu khitui nangawn ka nuihsan hi a ci-in. Maw. A sih ciangin direct in koimah bang se loin hell sungah pai ding hi cih gelh e. Gelh in, nang zong suai kai inla, ken zong kai ning, na pastor pa kemsak ding. Hong si hak het nawn lo ding na hih tak ciang. Na sih cianga na hankuang tungah sim ding hi. Cih leh bel a ci ling kei sam e. Tua ciang bel hong ngap het lo sam e ve mah zong. Amah pen motorcycle tua lai-a Yamaha RX 100 hong suah tung, Japan te na bawl tung hi. Lei zo pah. Amau khua a lei masa pen pawl hi lai. Tai inn sunga teng zo pawl hi lai. An lim a al teng ne zo pa ahih tak cianga, amah pen thupi a kisa mahmah hi ve. Ahi hang nang koimah bang se loin, sih cianga a bang kawikawi ding zong om hi mai thei. Ahi hang koimah bang se loin meikuang sungah zuan ding hi. Na suai kai o hi, na min gelh o cih leh buai mahmah sam. Tuni-in ah leitak tam lua hi ve aw. Nute khitui nangawn a nuihza cih phengphang lawmlawm pen i leitung nuntakna ah zong ganhing nangawn in a nute uh zahtak kei ve. Mihing lawmlawm in ah tua tan i tel kei leh bel dawimangpa in a totcil bangmah a ta nawn lo dinga maw, hell dinga, Mangkam kawm leng hell bent sinners a cih. Hell sung tung ding zah donga a kikai hi leh kilawm. Tua bang i om ding lauhuai mahmah. Tua hanga lungsim tak maw, mawhna in taksak, phatmawhsak nei vet lo, phatmawhsak tawh nungta lo, lunghihmawhna nei lo. Tuni takin ute naute, i nuntakna ciatah hi kenteh, hi thei kenteh, i ngaihsut kul hi ci-a Pasian in i lungtang hong lawn tak ciang i nuntakna kibawlphatna om hi. Pasian kammal pen lei a tusak lo a, amau nuntak nadinga a na zangte mi hampha hi a, a utna na a tusak a, Lai Siangtho la simse lo a, leitung vai bekbek a ngaihsunte pen, ute naute, a tawptawpna leitakte suak a, inn zong maw, inn khenkhat pen a sung lut leng i gen ding bei ei ve. Inn khenkhat pen a kithawi lopi zong amau inn sung i lut tak cianga i gen ding phu le, a sit hong kihonsak hi le kilawm e. I gen ding hong phu le, i thunget ding hong phu le, bang hang hiam cih leh tuate lei nom na hi ei ve uh amau. Thungetna tawh na kidiahdiah inn sungte khawng maw, ei mahmah zong kitel pah e. Ahi hang mi khenkhat pen zong ki-uksak uh e. Ahih kei leh hanciam mahmah le kilawm e. Ahi hang i gen ding bei cih khawng om ahi ve. Tuni takin ah Pasian kammal pen i lim ngaihsut dingin deih hi hang. Topa in ah leitung khek toto a, Russia gam pen gam 16 ah kikhen dingin kuaman um ngei lo hi. Ahi hang kikhen lel hi. Communist in kem zo tuan lo hi. Pasian in ah gam khen a, kumpi ahi ngei lote kumpi ah tusak a, eite nangawn America tung ngei lo dingte hong tungsak lel ahi ve. Tuni takin ute naute, lungtang tak. A nihna, hih lai-a, a dai, a thuk lo maw, shallow heart. Mi khenkhat pen dai mahmah hi ve aw. A daina pen kitel mahmah. Na teng hih thei. Hih lam ci leng lah lunglut pah. Hua lam ci leng zong lunglut pah. Inntek tang pahpah. A tua zong sawt lunglut khol lo. Min science a cih leh tua lunglut pah. Min banga medical a cih leh zong lunglut pah cih bang a dai mi om ahi ve. Bang hang a dai hiam i cih leh, tua lei pen bang hang a dai hiam cih leh, a lei nuai-ah bang na na om hiam? Suang na na om ahi ve. Tua lei in a khuh hi a, letmat nih khawng bekin kikhuh a, tua pen, tua suang pen suangtak hi inah, suang muat beek na hi leh phatuam in, a hiang suangtak hi inah, tua lo kaipa inah a kaih cianga aman tuate kaikhia lo ahi ve, a suang pen. Tua hanga buhcih pen hong pote hangin zung hong khak tak ciangin a nuai-a suang pen phu zo lo ahih manin a suang pen ni hong sa ci Jesu in. Haksatna hong tung, tua tak ciang amau zung kha thei lo ahih manin keu ci pe. Tuninah no zong zung na khak theih lohna uh, na gah theih lohna uh pen maw, a sim thama na nuntakna kep nei thei na hi ve uh a, na paih loh pawlkhat nei lai ding na hi ve uh a. Reverend Khai Za Kham, Doctor Khai Za Kham inah phak simna nei ci ve tuate. Naaman pen phak inah a galkap puan hong silh tak cianga kuaman amah a phak a i lam thei lo. Gal zong va do, va zo, Syria galkap dinga mi minthang tua bang pen. Ahih leh inn hong tun tak cianga a general puan pen a galkap puan hong suah tak cianga amah a sungah na phak ahi ve. Ute naute, mi mai-ah bel zahtakna tang hi kha inteh. A hiang phak simna nei ahi ve. Naaman zong i nuntakna ciat dawimangpa in maw, hih pen pia kei ve, hih ciang pen ap kei ve cih khat nei ahi ve. Hih ciang na ap le sum ding hi teh, nuamsa lo ding hi teh cih khawng om thei e. Tunin hiah tablet kong tawi khawng, na smartphone khawng, Topa Jesu in tu mahmah in kong kawm ding ci leh i pia pah thei tam maw? Topa ka delete ding pawlkhat om ve aw. Ka puahphat ding om phot maw? Hong siangsak phot ning. Ahih kei leh a link, website a link, a beisa kuma ka na et khawng tun hong mukha ding na hih ciang cih bang om thei. Ko lama kem khatah a nuntakna bek uh ki-apsak lo ahi ve uh a, a smartphone nangawn apsak ahi ve uh a. Jesu a dingin tuni-a kipatin ka smartphone ka zat pen a gina lo en nawn lo dingin Topa min tawh ka ki-ap hi, cisak ahi ve uh. A hang bel a nuai-a suang pen maw, kuama theih loh suang hi. Nang le Pasian bekin a kithei. Tua in ah i nuntakna hong gahsak lo thei ahih manin, ute naute, a dai i cih mawk, lei dai i cih mawk pen mawhna in a daisak ahi ve. Mawhna in a daisak hi a, mawhna in a gahsak lo hi. Na nuntakna na gah lohna hang pen mawhna hi gige hi. A suang in ah tua a gah nuam khaici pen gahsak lo hi. Tua hangin hiah mit tawh muh loh a kiselnate ci-in ah koih ziau hi. Mihing mit in ah i et tak cianga lah lei hoih hi ve aw i cih ding. Ahi hang lah gah vet lo, ahi hut pahpah i cih khawng, ahi kei leh si pahpah, vul pahpah i cih khawng, bang hang hiam cih leh a lei na na dai lua hi. Tuni-in Topa Kha Siangtho aw, lotul bang ka nuntakna pen Hosea sungah lotul leitang ka kalkham dinga lei hoih ka suah ding hi ci a Pasian. Topa kei zong ka sungah suang om kha inteh, Topa Kha Siangtho aw, na thu tawh hong kalkham inla ka nuntakna pen gah hong suahsak kik in, ci leng Topa in ah tua i nuntakna i ap ngam ding kisam hi. Tangthu khat hih lai khat hong gen leng, 80 ma khawnga ka zak hi ta inah, ko Pasian thu a banga pianthak nading khawng a kigen tung lai-a a kigen hi inah, naupang khat inah peklum ci hi a, marble pen. Tua peklum, peklum pen, tua marble pen a manah blue marble cih a color hoih mahmah khat nei hi ci. A dangte pen ngeina lua, ordinary maw, muh baih lua. A iang tua a blue pen kimu mengmeng lo. Tua naupangpa inah a lawmte tawh van kikhek ding ci. Van kikhek ding ahih tak ciangah a van kikhek pih dingte pen inah, aw, peklum tua zah hong pia leteh hih ka van tang ding hi teh ci. Aman zong tua a blue marble pen sel phot inah a dangte tawh kikhek ei ve. A kikhek ciangah hih tangval nopa pen a lungkim thei lo hi ve aw. Bang hang a lungkim thei lo hiam cihleh aman a blue marble sel ahih tak ciangah a lungsimah ka lawmpan zong sel nei ngel inteh ci hi ve man. Va pai inah a lawmpa kiangah nong pia khin taktak maw ci hi ve man. A lawmpa inah kong pia khin ve le, a dang khat zong nei lo, sel zong nei keng. Aw, tua hi leh lungdam ei ci pai. A den lam ciang a ngaihsutsut leh kei banga a hoih penpen khat mah zong sel nei ngel ding hi ve aw ci kik hi ci hi ve. Va pai kik leuleu inah na khawl dih denin hong pia khin ing na cihte hangin ka lungnuam thei lo ahih manin hong dong kik hing ci hi ve man. A lawm pen inah nang sel na neih man hi ding hi ci hi ve. A cih mah banga man a sungah sel khat na nei khinkhian hi. Pasian tawh i kikal ah zong maw, i piak loh i neih ciang maw, kibuai ei ve ei. Na blue marble pen a dum kilkel na neih pen zong pia ngam lete maw, na lungsim veng ding ei ve, siang ding ei ve, tawldam ding ei ve. Tua hanginah hih lai-a lei a kikalkham ding, selsim, koihsim, tua bang i neih khak ngeingei leh Topa, nang cih bangin nang kong pia hi maw. Tuninah tua lei nihna cininah amah a dai, a kikalkham lo, suang khawng mah tawh a kihel ahih mawk maninah gah pha lo hi. A thumna bang en nuam hiam cihleh, selfish heart maw. Ama ading bek a thei lungtang cininah me first ahi ve. Kei a khatna hi den. Kei nop nading, kei deihna. Tun zong naupangte kiho en leucin maw, me, me vive ve, kei, kei vive ve. Naupangte inah, naupangte la khat om e. Mikangte ah a dawl, naupang kimawlna pen ka muh masak pen ahih leh, if I am the first who discover it or found it, it's mine, ci ve, kei a hi. Nang na muh masak zawk ahih leh zong, it's still mine, hi lai hi ve. Nang a mu masa na hih zawk leh zong, kei a hi lai veve hi. A laisai, kei a hi. Me first. Tuni takinah ei a ding pen, ei a ding khualna ah gimna tawlna teng zong phamawh sa lo hi. A iang Pasian a ding khualna inah, ei a ding khualna inah zu khawng kham inah gim mahmah in a thawhna nga zu zong dawn kul e. A thawhtoh nadinga zong zu dawn kei le tho lo ding ahih ciang, zu zong a thawhna nga dawn. Tua bang khawng mi om ahi ve. A iang i nuntakna ah tunin hih lai i gen nop pen, hih bang lingtamna munte pen tampi lunglutna, tampi ukna nei. A nuntakna tuate in a depgawp hi ci. Ute naute, kammal thum hih lai-ah Luka a lian 8 a neu 14na. Tuninah a tua sim kei nin a hiang Jesu in hih Marka a genna sang Luka a genna pen a siang, Luka ah siang zaw deuh lai in ah, khatna a dep thumte lakah khatna lungkhamna, lunghihmawhna, worry maw. Bang a ci tam maw cihcih pen tua in ah mi nuntakna dep hi ci hi ve. Kum kik a ding ei na lungkham khol in ah, hong tung nai lo ei lungkham khol in peuh natpih mawk. Zing ciang a ding pen Pasian in ah, zing ciang a ding pen zing ciangin lungkham hen. Tuni-in a bucingin nungta in ci hi ve Topa Jesu in. Ei pen zing ciang a ding, thai ciang a ding, kum kik a ding, tua bangin ah lungkhamna. A nihna, hauhnopna. Ute naute, hauhnopna pen a hauhna lian pen a sia hi masa lo. Bill Gates in social fund ci ding hia, tangpi tangta midangte huhna ah khatvei sawt mahmah ta, dollar 34 pia hi ve. Dollar 34 a piak pen news headline a pai pah. Leitunga mihau penpen pa Bill Gates in midang huhna in ah dollar 34 pia hi cih kigelh tak cianga amah zong khanglo vate. A million million mah a pia hi ve tua. Leitung nuntakna tunai-a Rick Warren ama sermon mah ka na ngaih leh, aman ah hih ci a ci ve, aman business a, amau pawlpi bek hi lo, hih sum le pai a kizang company a te kiangah Purpose Driven Life laibu kong gelhna, million khat le, maw, million khat le teng 25 ka mu hi ci. Ka mawtaw kum 8 ka hawl Ford truck ei ve, tua Ford company truck pen kum 8 a upa pen ka khek kei hi. A nuntakna khek lo ve man. Kum 20 ka pawlpi un ka khasum hong piak ka pia kik hi. Tua ciangin leitungah NGO ci ni in ah mi huhna nam thum tua sum teng ka pia hi. Aman ah za ah, seh 10 suah seh khat pia hi loin, seh 10 suah seh kua ka pia in, a seh khat pen tawh nuntak kong sawm hi ci ve. Khauh pai e maw? En zong a seh 10 khawng i khen sawm ciang tam kisa baih mahmah hi. Pasian zong ei tungah kingai khol lopi, amah zong zawng lopi khawng cici pian se in ah maw, i piak nop loh man a. A hiang aman Rick Warren in ah Topa in hong muan ngamna zahzah in pia in ci ve man. Hauhnopna cih khawng maw ute naute, mi ka huh ding tamin Topa hong hausak in ci na hih kei uh leh hau lo ding nei ve ua. Pasian in nang bang dinga hong phungvuh eu au dinga, aman midang huh nadinga nang hong tawn dinga nang na ready nak leh Pasian in ah hong zang ding ei ve. A hiang ei pen Topa hong hausak in ka innvengte khawng in ah hong et nadingin maw, i kikhop bang ciang tutphah hoih pen mah lamen ding a mai bangah hong tu veuvau ding, ahih kei leh chairman bangah hong kiteel gige ding khawng lametna ahih leh, ahih kei leh i min mahmah zong mi in hong theih ding khawng deihna ahih khak leh Pasian in tuate thukimpih masa lo ve. Van sumgum pen vantunga tawntung donga kizang thei ding Pasian in mi a piak ciangin lawmta taktak lungtang kibatna tampi om ciang pia hi ve. Aman zong hong muang ding maw? Ei zong muanhuai a om ding. Tua tan ahih tak ciang Topa in ah, tua lo pen maw, hong sin zel mah e. Topa in hong sin zel mah e. Ei pen min lo lua hi ve ang. Tua hanga Topa in ah, Jesu in, hauhnopna, hauhna ci lo, hauhnopna lungsim. Bang dinga hau nuam, ahi ve a thupi pen, i kidot ding. Million khat hong pia ding hileh nang bang lawh sawm na? Ei man lopi hang. Ulian khat hong bawl ding, ei man lopi hang. Tua hanga tua i tunna ciang mah, Pasian in ah hong domto zel, hong sat zel, hong dom zel, hong sat zel cih dana pai phot lai hi ve tua. Bang hang hiam cih leh, sin ding tam lua hi ve aw. Hi mah maw, sin ding tam lua. Tua i tunna ciang nangawna, ei le ei zong hong tung masa le tung nunung nangawn kisimmawh thei hi, ta zen lawmlawm. Hehpihna tawh tung liliai napi, a tung masate bang thupi kisa zaw deuh cih bang om lai hi ve. Zan khawng ang tungte khawng ci mawk. Kha lai sai. Hehpihna vive hi ei. Mi nong hehpihna nangawn ei kisialna khawngin zat loh ding hi. Tua hangin hih lai-ah tua hauhnopna. A thumna Jesu in a dep khat pen pleasures. Kei nopsak nading cih zonna. Bang lam nuam ding hiam cih zonna lungsim pen hih leitungah a tai mahmah hi ve. Tua hanga numei le pasal kikal bek nuam, nopsakna cianga, tua pen min hawmthawh in pa le pa, nu le nu nangawn a kipai hi ta hi ve. Amah numei hi napi pasal suak nuam, bang hangin maw? Leitung nuntakna lungkimna i cih pen na tawm mahmah hi ve. Tua numei pasal hong suak, pasal numei hong suak pen, tunai-a research ahihna uh ah bang mu hiam cih leh, pasal numei hong suakte, numei pasal hong suakte pen a lawmte in ah a na lungdampih kheuhkheuh pen na tawm mahmah hi ve. Nang nidangin numei hi lo na hia leh a ci nuam, a etdan uh a kipat om gige in. Kuaman numei a sim tuan lo ahih tak ciang, za a za a sim lo ahih man amau a buai kik ci ve sungah. Nidanga pasal ka hih pen kimet zaw ding dan hi ve aw, cih pen om gige hi ve amau zong. Tua hanga tua suicide, amah le amah kithat pen, tua pa numei suak, nu pasal suak lakah sang mahmah hi. Pa hong suah tak cianga a lametna bang tuan lo. Numei ahih lai mah buaina pen in zui veve. Tua mah banga numei a suah la, hong suah tak cianga pa ahih lai-a min nu si cia a na cihcih pen zong hih kikal khawngah mi tampi na na buai hi. Ute naute, Pasian tawh i kinawkkhak kei le maw, kibuai mahmah hi. A tawptawpna, i tate nangawn numei le pasal ahih lam zong gen thei lo ding tan tung dek ta hi hang hi. Ama deihtelna a ngan i cihte pawl tan tung dekdek ta hi hang hi maw. Gah, a gahte hangin a gah nektak lo hi. A minin gah kici, a yang a gah sungah nek ding om lo hi. Mi muhna a bel a gah bangmah inteh, a yang a nek ding om lo hi. Ute naute, ama a dinga nungta mite pen gah ding nekna tawm mahmah hi ve. A yang Pasian a dinga nungta mi khawng a nek ding na tam mahmah hi ve. A hauh le hauh loh thu hi lo. Amau nuntakna i nek ding na tam ahi ve mi. Sum le pai nei kei mah inteh. Mary le Martha te khawngin sum le pai a neih lam kigen kei. A yang Topan giah nangin na teel hi. Teel loh tampi Jerusalem ah mihau tampi na om ding hi. Topan giah taksa lo hi. Tuni-in ah na nuntakna zong lunglutna nang kia lei hoih, lei hoih tawh kisai thu li ka gen nop om in ah, Bang dinga lei hoih suak thei hiam cih leh nang zong tunin hih i gennopna tak le i zawh nading mah zong suak in. Lei hoih na hih theih nadingin thu li kisam a, khatna ah soft, nem ding hi ci ve. Lei hoih pen a tak om lo hi, nem hi. Mihing pen hih ka gen ciang, innkuan thu tawh mekmat pahpah kha thei ing inah. Mi khenkhat tenah, Pa Pau, nang mo nei lecin na mo ding pen bangci numei deih na hia ci. Ka dawnna penah Kha Siangtho inah a nemsaksa lungsim deih ing ci kei ve. I veka lungtang taka piang hi hang. I neu a kipatin kei a ding, kei a ding ci beka piang hi hang. A hiang Kha Siangtho in a na kalhkhap maw, Pasian in a na nemsak, tua kana manpha om lo hi. A vun kang ta ve, a vun vom ta ve. Pasian inah a lungtang a na nemsak maw, Kha Siangtho in a na totsa, tua kana manpha om lo ve. Ute naute, lungsim a kikalkhamsa, Pasian kammal in a na kalkhapsa. Aw Topa, kei khaici hileh a na posak ngei lo hing ci a kiphawkna tawh a nuntakna a kibawl hoihte, tuate kana mi manpha om lo hi. Laita na san le san loh thu tuam hi zaw. A thupi penpen ah Topa in a bualna, a totna, a tenna, tua lungnem lungsim Pasian hanga a kap thei. Pasian hanga kap thei cih khawng a quality manpha mahmah. Mawhna hanga kah sang Pasian hanga kah manpha zaw hi ve. Tua hih lai-ah a om mung pen, thugenna nidang gen thei ing inah, Bangalore ah Bachelor of Social Work a sin lai inah nitak khat hong phone e, Pa, tuni ka va kikhopna pen Youth with a Mission te a hi inah, a worship pen ka lut le khut bang na zak uh, pawlkhat pen khukdinsa la na sa. Kei zong ka va lut leh a la pen inah ka lungsim hong lawng lua. A la masa pen ah zong kei zong ka khitui hong tak pah datdat ci e maw. A tua pen la hong kizom to in kei zong ka khitui, kei zong kap, a midangte zong kap hi ci e ve. Siapan thu hong gen in a thugen zong hoih lua hi mai. Tua pen kikhop tawp ta ci ni. Kikhop tawp ta inah amah hostel a om, Nagate tawh hostel a om khawm ci leng a boarder a va ciah leh a lawm Nagate in na en inah, Daniel, what happened? A mit pen san gawp hi ding hi ven. Na girlfriend in hong khen hiam ci ei ve. Pa, tuni ka lawmte inah, ka kikhopna ka ciah ciang na girlfriend in hong khen hiam hong ci ci. Lungdam ei. Pasian hanga i kah laiteng mawhna hanga kap lo ding hi hang ka ci ve ama kiangah. Pasian hanga i kah theih laiteng mawhna lelin kikap lo ding hi. Kah ciatciat kah manpha om hi. Tua hangin tunin ute naute hih lai-a lei nem. A nihna, lei hoih i cih pen thuk ei ve. Amah thukpi-a na kikalkham ei ve. Daino hi lo maw. Tuninah Topa, nang na cih tantan ka lungsimah nangmanah hong phek lekin i ci ding hia? Ahih kei leh nangmanah hong hongkhia in ci leng lei hoih suak ding hi ve hong. A sungtawng lamtan a tun ding kisam mahmah maw. Tua inah i nuntakna hei ei ve. Tua in i nuntakna hong bawl ei ve. Tua hangin lei hoih i cih pen thuk kikal hi. A kaihna ha pen thuk lut hi. Letmat lang khawng a kai zilzel bek hi lo hi. Thuk lut hi. Tua mah inah lei hoih suaksak hi. Ute naute, Pasian kammal na tunsak na tantan na nuntakna hong khel ding a, na tunsak lohna tantan mah nang met lo ding hi teh. Tua ciangin a thumna, lei hoih i cihte pen a lei sia ngei ve. Lingbul om nawn lo, suangtep lak khawng, ahih kei leh lei hoih lote, tuate kipaikhia, lei siang hi. Topa, ka nuntakna siangtho nuam ing. Nangma khaici po nadingin ah, tuni a kipatin hih leitung pumpi siatna zong manpha ahih leh, Pasian mai-a tua siantho nopna pen i Lai Siangtho in ah, lungtang siangtho, an duh tui duh bangah a duhte in ah thupha ngah ding hi ci. Lungsim siangthote in Pasian mu ding hi ci e maw. I nuntakna tunin tua lungsim siangtho i cih ciangin kua lungsim siang zo ngei ding hiam? Pasian Kha Siangtho mah in ah i nuntakna a sep manin Topa vang beek mah in ah tua sisan hangin maizum nawn lo. Tua sisan hangin ah ei mawhmaina a ngahte a dingin Pasian mai-ah siangtho bang nuntakna kizang thei a, Topa in hong mawhsak nawn loh tak ciangin, ei nuntakna in hong mawhkawk loh ciangin ah i nuntakna gah pha hi. A zawhna ah moist maw. Lei hoih i cih pen nel ahi ve. Lei nel ahi ve. Lei nel bek hi loin a nel hi, a kawt hi. Tuni-in ah Pasian guah aw, kei tungah hong zu in. Topa tui aw, kei tungah hong tu in, ci leng, tua lei nel pen in ah khaici i tunga hong tungte khempeuh hong posak ding a, Topa in ah lei hoih penpen hong suaksak a, i nuntakna pen gah pha hong hi ding hi. Tua hangin na lungsim nemsak, nang nemsak theih hi kei, Pasian kammal in na nemsak ding hi. Nang thukpi na phalna tantan Pasian kammal hong lut ding hi. Tua bek hi loin na siangtho nopna tantan Pasian in siangthosak ding hi. Tua bek hi loin na nel nopna tantan Pasian kammal mah in hong nelsak lel ding hi maw. Tuni tak lei hoih tawh ciah leng uthuai mahmah. I inn sung zong lei hoih hileh ki-ut mahmah. I zi lei hoih hi henla, ei lei hoih khol lo hih ding khawng phamawh sa lo na hih leh, nang a kisam zaw hi mai thei maw. Midang khawng lei hoih hi masa lo, ei mahmah i nuntakna tua kibawlphat nadingin ah, i zawhna ah a buhlomte tawmkhat gen in ah, lei hoih ahih nak leh a zah 30 a piang a, a zah 60 a piang a, tua ciangin ah a zah 100 ahih manin ah, hih lai-ah lei hoih pen ah lungsim ah om leh cih nih le thum ka gen nop om in ah, khatna, Late nambat 126na, kapkawma kuankhia khaici a pua mi in ah, a kuankhiat lai-in kapkawma kuan hi. Tuh ding tawh kuan hi. Ahi hangin Topa in hong kik ding genkhol pah hi. Hong kik tak ciangin buhlomte tawh hong kik ding hi ci e maw. Buhlomte tawh hong kik ding hi. Ni khat ni ciang na nuntakna a bei ciang, nang zong buhlomte tawh a kik dingin Topa in hong deih e maw. I nuntakna pen 30 tawh kik thei a, 60 tawh zong kik thei a, 100 tawh zong kik thei ahih manin ah, hih lai-ah a kuankhia mi a kik ding. Hih ka gen laitakin ah Paunak 31na zong ka lungsim ah om pah in ah, Paunak 31na ah zi hoih thu hong gensukna a laizang pawl ah, amah in van tampi pua teembaw hong ciah tawh kibang hi ci e maw. Buhlomte tampi mah hong pua teembaw a ciah tawh kibang hi. Tuni nute naute, Pasian in ah buhlomte tawh a ciah dingin hong deih a, i lai-in buhlomte khawmin, buhlomte khawmin maw, phalvak tunga kipanin ah buhlomte khawm dingin. Thuhilhsia lian 11na, na khaici pawi ding pen si thet ken. A po nading mun pen nang a dingin ah nang tavuan pen na pawi ding hi bek a, koi pen ah gah hong nei ding hiam cih thei lo hi teh ci. Tuni-in ah tua Topa in ah buhlomte, Luka lian 10na a neu 2na, an lak ding tampi om a, a la ding mi tawm hi. Nidang hih ka gen ciang ken an la dingin pai ni cih pen ka gen theih hi a. Ahi hang a Lai Siangtho Topa Jesu in lo neipa kiangah an la ding mi hong sawl in ci-in na ngen un ci ei ve. A lo pen Pasian a hi. Topa, na lo ah an la ding mi hong sawl in. Tua i nget ding na thupi mahmah hi ta. A buhlomte kaikhawm ding Topa in a hong sawl nadingin ni khat ni ciang tampi pua ciah om ding hang a, tawmcik pua ciah om ding hi hang. I kisikna na ciang hong om veve ding hi. Tua sangin na kipia zo zaw leng i cihna hong om veve ding hi. Tua sangin na kipia baih zaw deuh leng i cih zong om ding hi. Tua sangin na hanciam zaw leng cih zong om ding hi. Tuni takin ah buhlomte pua in hong ciah ding hi. Hih a tawpna, ni khat ni ciangin inn kiciah ding hi. Laibu khata ka simna, America a president a sem ngei, nidang lai-in ah vanleng khawng om ma-in ah American president-te zong tembaw khawng mah tawh na zin uh a, American president a kua pen hiam cih ka sim khak hang tua a min tawh bul thei pak lo ka hih manin ah, tua bangin ama tangthu hong gen ning in ah, Africa ah sabeng dinga kuan hi. Galkapte amah kem ding tawh, tua ciangin thau hoih mahmah tua tawh kuan hi. Ni 20 Africa sa tamna munah sa va beng hi. Sa tampi man uh hi. Pawlkhatte in a gen ciang ama kap sang a kemte kap tamzaw hi ci e. A yang a kemte in ah kei kap hi ci ngam lo in ah, president pa kap hi den kei e. Aman bel tunglam kap le zong, president pa kap mah hi veve tua kei ve tua bel. Tua sa mat a lu tawh hong ci ei ve ua, tembaw mah. Tua tembaw pen ah kum 20 Africa a missionary a sem nupa, tuate zong tua tembaw hong ciah khawm ei ve ua. A tembaw lian mahmah i tak ciangah amau president pa tua ngaih lam zong thei se lo ve. Tulai banga TV a suak cih lah om se lo. Viber a kikhah cih zong om se lo ahih cianga, tua pen a captain pen in ah New York tembaw khawlna tung dek ta hang ci-in ah, tua amau zong a dek maw, a tung lama khuadakna a kahto. Tua a kahtoh tak cianga hua pekah mi pen pak miai muai kei a piau tak ah, a zi in ah, hih missionary pa zi in ah a lawmpa hopih in, kum 20 Topa ding na sem hi hang a, i pawlpi mite in hong muak hi inteh, ci hi ve man. A lawmpa in ah, ei hong muak hi kei ven teh aw. Ei hong muak hong pai leh khat le nih peuh hong pai kha in cin. Ahi hang i tuanna mi thupi khat om hi ding hi ci. Tua ciangah captain pen in ah, British, tua tembaw captain pen in ah hong ngaih pia kiko in ah, i president, America president pa ei kianga hong tuang ahih manin New York Harbor ah Navy galkap, tua ciangin Air Force galkap, tua ciangin ah tua Army ngeinate nam thum na om a, amaute in tumging tawh na na muak hi. DC panin ah a hi thei zahzah in ah President pa muak hi ci. Hong naih mahmah uh ciang, a et uh tak ciang galkap tawh ulian tawh dim kei. A lawmnu pen, tua missionary pa lawmnu pen khasia pian in ah, i President pa ni 20 bek sabeng ah hong kuan ziau a, a ciah cianga mi hizah lawmlawm in muak a maw? Ei kum 20 in ciah zo lo a, kuaman hong muak lo a cih leh, a lawmpa in a lawmnu kawi in ah, i President pa pen amah inn tung hi ven, ei inn tung nai lo hi hang ci ve man. Ni khat ni ciang nang le kei van kong i tun tak ciangin ah, hih banga President in a muak bangin ama ding i sepsak Pasian in ah hong na muak ding hi ci. Tuni takin ute naute, tua zah a a khangsak ding pen nang leihoih na hi nuam hiam maw? Leihoih ka hi nuam hi cih thungetna nei leng ut hang maw? A hang bel tuni tak i patna zong hi thei. Zing nitak ciang bang thu hong gen sawm ka hiam cih zong ken zong khensat nai keng. Ahi hangin ah tuni takin Topa, ni khat ni ciang inn kong ciah ciangin ah vantung mite nangawn in ah a lungdampih a gahpha ka hih theih nadingin ka lungtang hong nemsak, hong siangsak, thukpi mah ka nuntakna nang hong zel a, nangma tui hong nomsak in, Kha Siangtho a ka tungah nangma tui hong nomsak in ci-in ah thungetna nei khawm leng cih ka lunggulhna, ka ngaihsutna om in ah. Ute naute, Pa Pasian min tawh kei leihoih hong hisak in Topa aw. Leihoih lo hih pen cimtak in. Khatvei bek kinungta ding a, i nuntakna bei pah lel ding hi. Ahi hangin ah i sep, Pasian a dinga i sep pen nun tawntung a ding kikhom ding ahih manin, bang thungetna i nei nuam diam? Leihoih hong hisak in Topa aw, a ci nuamte maw? Tua bang thungetna nei nuamte ding leng ut kei ve. Topa, tuni tak hun na kammal panin kei leihoih hong hisak in. Ute naute, nang le Pasian kikal hi maw? A ding nuamte ding ding in ah, na lungsimah tua dangtakna na neih leh, Topa, ka nuntakna leihoih hi nuam ing, buhphalte tawh. Ni khat ni ciangin leitung kumpite nangawn tua zah a a kimuak leh kei bangmah lo leltak. Ahi zongin vantung mite na hong phawk, lei le van bawl Pasian in a tanu a tapa hong bawl, na maitang kong muh tak ciangin buhlomte tawh kong ciah nuam hi. Ute naute, thungetna nei khawm ni in ah, nangma ki-apna zahzah, na kiphalna zahzah Topa in ah tua leihoih hong suaksak thei ahih manin ah, thungetna tawh ki-apna nei khawm ni in ah, i zawhna ken thungetna khat hong nei ding hi. I vekin thungen khawm ni leh. Topa Pasian, tuni tak hun nangma min tawh hih bangin ka hun uh nong zatsak manin ah lungdam kong ko hi. Aw van Pasian aw, leihoih nangma min tawh a hite adingin nangma gahpha, nangma min tawh hong pia nuam hi teh. Manpha mahmah in hong bawl nuam hi teh. Manpha semsem in hong bawl nuam na hih manin lungdam kong ko hi. Na min tawh hih lai hong dingte, kei mahmah nuntakna zong gahpha hi dingin Topa, nangman hong zang, hong kem in, nuntakna nang hong bawl hoih, manpha taka hong sek dingin nang ang hong bel hi. Topa, lungdam ung ei, na kammal hangin lungdam ung ei, na thu hangin lungdam ung ei. Ka nuntakna hong kalkham kik dingin nangma thu nungta ahih manin lungdam thu kong puak uh hi. Aw, tuni tak hunin leihoih ka inn sung uah hong hisak inla, ka pawlpi sung uah, ka minam sung mah uah lei hoih hi dingin, a kizangtak lei, Topa nangma gam le lei a dinga zattak lei nong hihsak ding lunggulh hi ung. Lungdam ung Topa, na hehpihna hong phat hi ung. Topa Pasian, a nom lei, a siangtho lei, tua mah bangin a nem lei ka hih theih nadingun nangma thu, nangmah mah a thuneipa in ka nuntakna uh hong luah ta in. Gah lo a ka nuntakna uh Topa, na hehpihna tawh hih tan hong kem cin a, tui hong buak cin a, ka gah theih nadingun hong hahsiang gige Pasian aw, lungdam kong ko uh hi. Hong thuak zo Pasian na hih manin, hong telsiam Pasian na hih manin, ka gah loh leltak hangun hong vat mai pah lo cin a, hong pai mang lo cin a, nisim mahin Topa ka nuntak nading uh nangman ka gah nading uh hong vaihawmsak na hih manin zong lungdam kong ko uh hi. Ka innsung uah lei hoih hong suaksak in. Ka nupa kal uah zong lei hoih hong hisak ta in. Ka tate uh a dingin lei hoih hong hisak ta in. Khang hong paitote a dingin zong Topa lei hoih hong hisak ta in. Leitak ka hih uh cimtak hi ung. A gah thei lo lei ciatciat hi napi-in, a lim le mel nangawn zong a gah dinga kilawm napi nek theih loh ka hih uh cimtak hi ung. Aw Topa, tuni takin kote lakah nangma thu in a nasep ding bangtakin hong sem henla, Kha Siangtho in ka nuntakna uh tui hong buah ding bangtakin hong buak ta hen. Hong kiphal hi ung. Nang ang hong zuan hi ung. Hong bawlpha in hong hahsiang inla, tuni taka nangma min tawh ka hun zatna uh leh tuni suna ka hun zatna khempeuh uh gahphatna hong zangsak ta in. Ka nuntakna uh a kilamdang ngiat dingin leh ka kilamthakna uh Topa, midangte na tel loh a hiang ko ka tel sinsen uh ko sung mah kilamthakna hong pan ta in. Tuni Pa Pasian hong itna, a Tapa Jesu Khrist in mawh maisak bek hi loin, eite nuntak nadingin ama nuntak zia lim le mel zuih ding zong hong pia hi zongin, Kha Siangtho in ah kam tawh kigen thei lo ei a ding thu hong ngetsak a, lawmta bangah hong kikholhsak a, lamman hong tawnsak, tha hong pia, tua Kha Siangtho ompihna le huhna tu le tawntungin eite lakah khansakin om ta hen. Amen. Lungdam ei le, tua bangin ah, a zawhna khat a nei hi ni ei. Pulak nok pak om hi a si. Ai ve le, lungdam mahmah hang in ah, zing ciang zong 11 panin ah i gelsa mah bangin ah, pai kim ciat ni cih tua a kizasak phapha hi hang ei. In Topa'n hong pai mimal kim, Topa'n thupha hong pia ta hen.